Ziyánor mazé óilde kilip or mazé hotá hoiyé Abu Majide. Ín hotá alok, ín honó ICC court or mazé solodde hotá noó. Zin niye selainge interview der, tuáñra añára social media mazé zendilla fúnir, ítara yó híndilla fúnodde. E híinore buzái dedde. Te ere arekkán zasé ICC, genocide or mamalare elan goríbo de yián acá gorí en goddé, ín golot hotá. Kiyólla ín goillé, añárar kes tuillé de genocide goijjé buli hoi. American ottú ICC ottú kes uiththé goi de, genocide goijjé de buli hoi kes uiththé goi de. Ó genocide elan ói giyé goi. Buzá foredde. Kéyal goijjó. Buzíbolla kucíc goijjó hotáre. Genocide to elan ói giyé goi. Añárar mottó genocide elan gorí fare néki? Ehón kes solodde, fight solodde genocide or uore noó ni? Tóile ehón hotá edde ki, neselenge hotá yián hoódde re. Genocide Convention or uore zasé hotá solodde. Zin document loi Gambia ttú ukilor torfóttu attú attá kaim mare héng goddé. Attú attá kaim mare zinis ókkol, document ókkol loi, zinis ín ókkol loi, genocide or kes or mazé fight goredde. Fight goredde yián kiyólla? Tara ekkanore cáma goríbolla. Genocide elan ói baade genocide or tara ekkanore cáma gorí dibolla. Fighting solodde. Hotá óilde yián. Buijjó né? Tere lofzó duwá kéyal goijjó. Genocide Convention. Tóile ICC court or mazé zin genocide or kes uiththé, uri baade Genocide Convention. Híyanor uore kes uiththé de. Genocide Convention ói ze kes uri giyé de. Kes uronor baade kes or mazé genocide elan gorí diyé. Onora añára beggúne hoi fari. Genocide elan ói giyé goi. Te genocide elan ói gilói, te híyanor uore genocide elan ói ade héddur táiza gune hono kes noó. Tóile híyanor uore ki ói genocide elanor baade genocide kiyólla elan óiye? Genocide hare goijjé de, genocide keén óiye de, genocide hon maincé hare, hon zati hon mare goijjé de, héen hoi fight diya ukile. E fight ín ódde. Óte né? Fight ín ódde kiyólla? Genocide elan óiye de tara keén óiye de honnúa. Hítare cáma gorí dibolla. Cáma mane ki? Híte genocide goijjé de híyanor tara keén boinné de híyanor ICC court ottú fáisala fúnai dibolla. Fáisala zodi fúnai de, híyanor mazé hoibó de ki, genocide or tara keén zibá asé híbare dóribolla clear cáma gorí diyé de, e fight yián solodde. Ar motor thé gorí genocide elan óibo de noó. Genocide elan ói giyé goi, eto bosór fán. Óte né? Etolla hoitó samudde zinis yián, yá yó neselenge hoódde ki hotá yián eri, honnán né gele. Attú attá kaim mare zasé Gambiar ukilor torfóttu, document aiya zasé zinis yián or mane torfóttu, to añára hoi diyé hoila. Hítara zasé ni goríbo, ni goillé gorók goi. Yiánor hotá mane, ora 100 ttú 100% zasé añára yiánor uore ziti faijjum. Acá asé. Yián te tattú uána forer. Yián mane lobi zedún asé, ítara beggúne hoi faijjé. Military uddá hoi faijjé. Buijjó né? Yátok PTM or manúic, NUG r manúic zetará asé, ítara nize baze video lamai hoódde. Hé ramotor thé thú goijjé, thú duwa. Thú duwa, thé thú goijjé, thé thú goijjé de mane ki thúr híinore asé Min Aung Hlaing e estemal goijjé de yián. Híya baade thúre ki hoiyé ICC court ore? Zati ibáre Rohingyare maijjé de thúror zomanot ki hoiyé hotá híin ainné. Clear ainné ekkuare. Óte né, anonor baade ín bicí kahani ókkol asé. Document aiya ín zasé ekkuare thé thú gorí baade elan goijjé. Óte né, muúntu aró ait fare tara keén, aró ait fare lasot mazé. Óte né, Bormattú ni goríbo de ek rasta ekkán asé de, ni gorók goi yián añárattú fúna no forer. Óte né, kiyólla ítara deny goríbo de hotá hodún hoibó de Bormattú. No goré genocide military gá goré de endilla company zasé, agency bani ade zasé, no de sitore banai, banai ade endilla hoódde, RSA ye zasé maramari goijjé, tar fore ítara hoddúr no here faijjó, Bangali buli hoiyé matatto. Ítar baade terrorist Bangali buli hoiyé, te here tún goródde no. Hín hoi fare duniyai, yá baade Japan, Cambodia, New Zealand, oto no dec ókkol zasé, foila din zasé fúnai dibo. Fúnai di de ki, engole Rohingyar maa bala made zasé ítara, mane, engatti zasé, yiánor uore zasé, mane, genocide goijjé de yián zasé, genocide gorí félaiye de yián zasé, thok goijjé, dec hoikkán asé. Gobari, 57, añctúan, háttán dec, uga asé, tonor baade aró dec hoikkán goli aiccí monti. Toi ei jinis yiánor maze zasé, mani, ukilor torofótti zeén hoibo hoógoi. Yián clear ói giyói. Here hono ICC court or babote hono honike zai zuwa sol gorí faredde no. Here hotá hoódde Gambiyar ukilor torofótti hotá hoódde, hítara fúniyar de kessú hotá hoói didde diya, híndilla ar iya. Genocide hoódde yiánor elan goríbo de no, genocide elan sáf gorí ói giyói. Genocide or convention hín or document aiya tara kengore dóribolla, te fine warrant thok goríbolla. Amnesia goríbolla. Mane, cámmak goríbolla. E híyan de, híyan be, ibá. Híyan be baki asé de. Híyan óibo de híyan zasé, mane, gura fetulu diyo hoi baijje. Te ítara e teler, no teler de no. Beggíne teler. Buijjó né? Aziya, mane, MRTV ttí ki niyalai hoi faro né? Fetulu udur fo dóitto sadde. Mui tuáñrare hoitó samot diya. Beggúnor dec, beggúnor zobin gura mane gure tará asú goijjé de. Aziya tuáñrattí yiánor uore zasé. Age zendilla pawan lokcam asíla, endilla pawan lokcam guri táa foribó. Beggúnor zimma asé. Yián tái tuáñ gorer, híndilla híndilla hotá ókkol hoódde, MRTV ttí. Buijjó né? Te no de case, no de mabala ekkánor zasé mane, ítara zasé jinis yiánore banai. Zasé, tuáñra sinta no goijjó, falana dosana, edúgga no hoódde.